Khulumkha, Chumui TV o ang nokni logi tongo Buddho. Khapangni takhuk tai bukhuk song, chwng kwbangma din romwi phainai, tabuk je rajniti thwngwi tongnai rok, hai khe politics thwngwi tongnai rokni bagwi, o waisa chwng thanai, tabuk December ni thanai 8 tarikh o chwng Boxanagar Committee Hall nogo kaisa Tipra Mothani je joining program khaijakmani onek thuruk bosongni borok rok BJP yakarwi hai khe CPM yakarwi jotono Tipra Motha o hapaimani. Obono kokno twinai chwng chini Bisramganj sub zonal chairman chini Sir Suran Debbarma bai omono twinai kisa kok sai naileno. Borok bwswk bubagrano hamjagwi hai khe o chini Tipra dophano hamjagwi da borok omo hai khe phaikha na, rajano hamjagwi da omo hai khe phaikha. Bo samno naharmung, samno naharwi borok omo hai khe phaikha, aboni kisa kok swng naileno chini sir no. Sir no puila chini Chumui TV o nono puila namsong. Belai hambai Chumui TV no, Chumui TV ni media rokno, sara Tripura ha gwnangwi kaham hamya khobor tunnai jotto media rokno o Chumui TV ni bisingtwi ang saklai rwnani bagwi tini baidhota ma wngkha kubui kok no sanani bagwi. Kok wngkha hai 8 tarik December ni salo Boxanagar Committee Hall o program kaisa khalaijak, abo block committee ni twiwi, hinkhe a block committee o program khaimani aroni kaisa sodosyo ano message rwkha, phaidi chini program manjak phaidi hinwi. Thuruk bosongrok Tipra Mothano hamjagwi oro phainai. Tipra Motha ya soto chini bobagrano, bobagrano hamjagwi bobagrano logi rwnani bagwi. Hinkhe no ang a jaga bwkha uansukha, ang to agini simi no jotono saimano ang santi naio, ang osanti lama thana muchungya, khogwi chana bo muchungya, hui chana bo muchungya, poriskar kok. Hinkhe chwng santi sompriti mwthangwi tonnani khe tamo khlainani nang? Hinkhe santi sompriti mwthangwi tonnani khe chwng surina nangnai, samung khaina nangnai. Hinkhe surinani hinkhe khe sabo suri kuk, hinkhe thuruk bosongrok suri kugo. Borok protidino onek borok bongni family rogo thangwi naidi, chwlarok se poriya phano family rogo pash okto nomos porio. Abo ang nugwi tongo Muslim rok bai ang tabukni simi ang thuruk rok bai ang je gana khe hamjagwi borok bai je choliwi tongmani. Hinkhe thuruk rok bo ano chubao, thuruksa rokno bo ang chubao. Omo hai khe chwng thuruk dopha bai choli phai tongo. Hinkhe agi chini rajani amalo bahaino raja tei badsa. Abo kogo se tongo, kaisa laibumani kaisa history. Kintu rajtontro ni amalo kuno jaga phano durgotona gothiya. Kintu aphuruni thuruk rok pash okto nomos poribo. Kaham khe Ishwarno, Allahno borok sinio. Allahno sinimani bisingtwino chini Tripura hao thuruk dophani bororok chini Tiprasani sakao kuno somoi hamla khaiya. Hingkhe abono muitu manwino thuruksani kaisa identity card hai. Boroni kaisa symbol hwno bono, kaisa chinno, kaisa mari bo hwno bono. Hingkhe abono chwng thupi thupya hingkhe thuruk hwnwi sinijakya. Hingkhe thuruk hingkha khe namaz porina thangkhe thupi thupnani nango. Hingkhe aboni bagwi thurukni bisingo kwbangma chwrairok namaz poriya. Quran no siniya, plus Allah no siniya, bongni ujur no siniya. Ang hai borok rokno Tipra hao besibak nari nirjaton, sikok, dagait kwbangma bangwi tongkha. Abo wngkha thuruk, bumung se thuruk phano borok dhormo dik diya ba Allah no mayani karonwi bongni sakao phola hamya kobolmani bisingtwi borok sikok khainani bwkha phaio, nari nirjaton khainani bwkha phaio. Abono mwthak rwnani bagwi tabuk ang rajani chubachu nango. Rajani chubachu nango bahai khe ang thuruk jotto jaga jaga juma rogo bongni namaz porima nok rogo ang thangwi bo saio, saya wngya, abo social media ni bising kaya, kwbangma jaga no ang class khaio, hinkhe ani je manmani twi, hinkhe nai nai di, jara Ishwarno mannai, Ishwarno sini tongnai rok, kokno kok sanani thangkha khe chwng daily Ishwarno surinani nango. Thanani, phainani, chanani, nwngnani, Kaitorno surinani nango. Hinkhe chwng je somoyo Kaitorno suriyaui, Kaitorno yakarwi tongkha khe, Kaitor chwng bai hachal wngwi thangkha khe, chini sakao phola sitra habwi nai, chwng sob somoi khokna muchungnai, buna muchungnai, butharnani muchungnai. Aboni bagwi besibak hingkha khe surinairokni bisingono om hai hamya phola habo. Abo karon nosto khainani bagwi, somaj ba dhormo dongso khainani bagwi, Aboni bagwi thurukni bisingo bisi. Aboni bagwi ang borokno thupi rwui norok panch okto nomaj pori maya phano tin okto nomaj pori di. Tin okto nomaj pori kha khe Tipra sadin phainai, eko, Tipra santi phainai. Tipra santi phaikha mane no sotto phaisinai. Sotto phaikha no sini bobagra ni sini sinai. Bobagra hwnkhe sini bobagra, ha bobagra, abo jotono sai mano. O hani bobagra hwnkhe sini Maharaja tabuk 186 number raja Pradyot Kishore Debbarma, abo jotono sai mano. Hinkhe abono sai manpan je borok tabuk tamo khalai tongkha soitan rok, raja hinya bo raja ya. Bo bahai khe raja ya wngkha ba? Chini rajbari o tak phan se raj singhason tongkho. Tripur raja, Trilochan raja, ba Subrai raja je, Kurukhetro judo chini raj singhason manwi phaimani. Bahai khe chini Pradyot Kishore raja ya wngnai. Tini tamo wngkha tei kaisa kok. Jara political politics thwngnai rok, borok wngkha kok simi kaham kaham sanai, santi sompoti bachi narwkna nangnai hinwi sanai, kintu samungo kwrwi. Phiyaba borok sudu bohokni samung se tango borok. Borok sak hamwi thanani, kaisano butharwi lai thanani, je kubui kok sanai, ang hai borok kok kubui kok sai tongnai borok no nokha borok tam khainai, borok tatal message swiwi, borok ano jesa khe phano corruption o khiklai butharnai, na hote arrest khainani plan nanai borok. Kintu Tipra ha, Bobagrani ha, soyung porbo, chwng jemon Ishwarno ba Krishna no hwnkhe Kaithor hwno, ba Hindu rok hwnkhe ba Sri Krishna ba Mahadev Shiv Durga phan hwnkha, ba Muslim hwnkhe Allah. Pithibini o, pithibino swnamnai hwnkhe Allah ni bade tei ke kwrwi. Hwnkhe chwngbo hwno duniyano swnamnai soyung Apha Kaithorni bade tei ke kwrwi. Kaithorno swnamo. Hinkhe saimanai tong kintu kaisa se do. Chwng bak bak tongo. Dorona kokno kok sana thang hinkhe soyung Porbu Kaithor khoroksano agi bwrwichwk burani khugo ban khanao swinai Kaithorsa swi rohorkha switani buli khana. Buino swikhe twi swimani twilai dukhu biriman nanglak khamo hwnwi. Jodi agi Christian Kaithor ba Christian wngya phuru phano se borok Kaithor hwnwi sai tongo, kintu Kaithor tongo kubui. Tabuk romdi nokbar, nokbarno chwng kebo nukya. Nokbarno kebo romwibo narwgwi manya. Hinkhe o nokbarno swrapsa jodi soyung Porbu mwthagwi rwkha khe chwng paijak se jotono. Abo se chwng Ishwarno sinina rwngya, tei kubuino sinina rwngyani karonwi deso kolongo nangwi tongo, bulaio thwilai wnglai tongo. Aboni bagwi ang thuruk dopharokno ang kobogwi sao, norok panch okto nomaj pori maya phano aphuru tin okto nomaj ma pori di, sotto twi phainani bagwi. Agi to pisarjakya, tabo ang o jaga achugwi je kok sai tongmani ani office o, omo sara wall, second ni bisingno sara wall pinjagwi thanai. Aboni bagwi ang koinani muchungo, jotto dopharokno chwng kubuino kubuino ma sanai, chini bobagrano bobagra hwnwino ma khainai, kintu bo montri ya, bo rang naiya, ri naiya, rangchak naiya, jaga naiya, jaga bo obab kwrwi, rangchak risa bo bini obab kwrwi rajani. Aswk jora chini bobagrani khomota aswk jora tongo. Bobagra wngnani abo wngkha soyung Porbuni khomota nango. Soyung Porbuni khomotani bisingtwi se bobagra hwnwi mano. Aboni bagwino wanana kwrwi ta wanadi, Tipra hani kubui takhukrok, kubuio himnai takhukrok, Christian wngthung, Hindu wngthung, Buddhist wngthung, Muslim wngthung, swkang samung kubui twi tangdi, kubui twi samung tangwi soron khaidi Allahni thani, soron khaidi Apha Kaithorni thani, soron khaidi Kalini thani. Jottono a baksao thangkha hwnkha khe chini Tripura o lonchona nangmani tabuk drugs chamani wngthung, chuak phegwi kwlaimani wngthung, lama kasui bulaimani wngthung, bwrwi rom phremani wngthung, bebakno kominai, haya hwnkhe le komi glak. Aboni bagwi jara kubuirok logi ridi ano, ang norok thani tongo, ang thwibo thangwibo ang kubui twi thangnai, ang keboni thani tatal sai uinai lai thana naiglak. Tabukni je politics neta rok hwnkha khe tatal, sabka sath, sabka bikas hinwi je samani, bukhuk sao thik ase, samungo kwrwi. Kaisa dophano kunu dino siklwknani kok ya, kaisa dophano nornani kok ya. Tini bobagra kunu dophano nornani bagwi kunu kok kwrwi kho. Thansa khalainai kubui se sadi hinwi sao. Kintu kubui bo jagao, kubui chini bobagra kubui ya hwnkha hwnkhe bini rajbari thangwi naidi. Tabukbo nuknai, ar raj singhasono, raj singhasono achuknani keboni khomota tonglak. Chini bobagra simi cha raj singhasono puja khai mannai. yak berai manai, achuk manai, chini Bubagra Pradyot Kishore Debbarma 186 number raja, bini simi se o khomota tongnai. Bo simi no Tripura o santi tubui manai, tei kunu political rok, politics thwngnai rok borok maya, borok joto bohok ni bagwi bigra khangra se party khaio, wngkha ba bo ba nono buthar sinai ni bwle, nono tokthar sinai ni bwle. Cha khap thaisa nwngnani se wngkha kwrwi. Oroni Agartala gari thangwi, gari chalogwi, gari kasai thanai, gari bara se kwrwi hwnkhe ba, bo ba gari bara ni bagwi tatal sasinai, jaga jaga samung phaikhe kasui sasinai. Am hai leader rokno chwng leader hinwi chongyani yogo. Aboni bagwi lukuni takhuk tai bukhukrok thansa khalai himsidi, tatalno tatalno hinwi sanani bagwi ta kirisidi. Ang hai kheno norok kubui hinwi sanani bagwi wansok baisidi, twrwk twrwk tatal komor sinai, soyung Kaitor, soyung Allah, soyung Mohodev, jottono.